nga lu ai nhtoi, ndai bat Jinghpaw TV shiga lamang kabu gara shakram dat ai. Jinghpaw mungdaw ginra ni hta byin nga ai lam ni hpe KNG shiga dap lit la tang madun tawn na re. Jinghpaw alang hpaji masa hku bawng ban ai lamang shawng ningnan lang galaw wa sai re. Masum ning hpring ai kani nang hpang pat jasan lamang Myitkyina Mana Wang e galaw wa sai. Shadang gumseng awng gap sat hkrum ai shata 10 hpring kyu hpyi hpawng hte 10 sang lang hpawng galaw wa sai re. Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a htunghking labau ya byin nga ai simsa lam yan ni hte seng nna, laika hpaji masa academically sawk sagawn da ai lam hpe bawng ban ai lamang galaw wa sai re. Second portion, we look at the interrelation of Madung yaw shada lam jaw gaw, anhte lam, anhte myit yu lu na matu i, ndai gaw madung yaw shada lam rai nga, ndai hpe myit yu ai ngu hta anhte atsawm rai na, ndai shi a ndai hpaji ladat jaw jaw hte i myit yu lu na lam hpe anhte madung yaw shada hku rai nga rai gaw, byin mai jang jaw anhte ndai kata kaw na ndai hpaji mu nu ni hte anhte galaw mayu ai lamang gaw re ai rai timung, anhte kaw mung ndai zawn re na, hpaji hte seng na ndai zawn academically i ndai zawn re, ka lu ai wa lami taw jang she, anhte gaw ndai laga maigan ndai, anhte Kachin ni hte seng na hkaja taw nga laga maigan na ndai hpaji ninghkring ni hte ma anhte bai saw re na i jawm galaw ai ngu hku na ndai hku na ndai bawng ban ai lam hpe anhte galaw wa lam rai nga ai. Ndai, anhte ramma ni i, ndai hpaji hkrun lam hta anhte gara hku na, tinang a amyu a lam hpe gara hku na tsang jasaw hkra, tsaw hkra gara hku na mai galaw ai lam ni hpe anhte madun lu na matu wa madung rai nga. Kachinland Research Center shawng ningnan lang amyu sha lam yan hpe hpaji ningmu hku bawng ban ai lam rai nga ai. Ndai lamang hpe April 24, 25, 2 ya tup, Myitkyina Nawng Nang Chyum Ladak Kasu, KTCS e galaw wa ai re. Ya byin nga ai majan hte simsa lam yan hte seng nna madung bawng ban wa ai re. Hpaji jawng wuhpung wuhpawng shagu na ramma lawm lawng sa du nna yawng 200 jan shang lawm ai hpe mu lu ai. Matut na ndai gaw langai mi lu hkam la gaw, matut na anhte ramma ni gade ram naw galaw ra ngu hpe ma lu chye la i, na matut na e, grai naw galaw sa ra ngu hpe ma lu hkam la i, matut na galaw sa mat ai re ngu ndai hpe i. Grai hkrak ai, grai hkrak ai ngu na ndai nambat langai lang nga ma i na lu ai na, hpang e matut galaw yang ma tsawmra hkrak na re ngu na hkam la ai. Ndai hku anhte ramma ni hpe i matut na ndai zawn e na woi galaw gaw, ramma ni ma tsawmra myi hpaw hprang wa na re ngu na hkam la ai. Shang lawm bawng ban ai hpaji ninghkring ni gaw, London dat kasu na Sinpraw Dingda Asha Dan ninghkring, Doctor Mandy Sedan, Australia dat kasu na PhD jawng ma ni, Chiang Mai dat kasu na sharin sara, Doctor Robert Farnon hte Kachinland Research Center na hpaji ninghkring ni, simsa lam akyu galaw hpung PCG ni rai nga ai. Madung hku na gaw anhte ndai simsa lam ten shaloi na i, anhte hpe woi awn mat wa ai, anhte a hpushawng hpuba ni ngu ga, anhte hpe ndai kamung woi dup ai ladat hku na shanhte woi mat wa ai. Anhte a manghkang ni hpe shanhte madi madun ai, tsun jahta woi ai, dai na amyu tsaw myit su hprang wa na matu i, dai hku na anhte hpe woi mat wa ai. Rai jang, ya anhte ndai pang bai rai jang i, bai rai jang gaw, manghkang ni gaw chye sai, hkam sha lam nga sai, tatut bungli galaw na ngu maga de anhte grau ninggam langai mi de bai mu mada wa hku rai nga ai. Rai majaw gaw, wuhpung hpawng ni hpaw wa ai, institute ni hpaw wa ai ngu hku na anhte shakut shaja mat wa ai lam hta anhte madung hku na ya ndai hku na shakut mat wa ai lam hta gaw i, ndai wuhpung institutionalization galaw let anhte shakut mat wa jang gaw, ya htawm hpang de gaw anhte ndai hta grau nna ningtawn ningla i anhte ramma ni hku na lam maw mu na ndai gaw anhte lu hkawm na anhte a amyu a bungli hpe n-gun hte galaw lu na matu i ndai zawn re yaw shadawng shada lam re ai hku nga. Tu na October, November shada hta anhte ndai Kachinland Research Journal ngu na i, ndai hpe anhte shale wa na re, ndai gaw academic journal rai na re, tsang ngai du hkra ma anhte shakut na galaw mat wa na re jang gaw, ndai gaw ningpawt hpang ai daw sha re. Ndai hku mai galaw a hka ngu ndai hpe anhte ramma ni hpe madung madun yu lam re ai rai gaw, ndai hta grau na su hprang na shanhte grau shakut na grau, anhte amyu hpe grau tsang tsaw de woi wa lu na matu i, dai hku na myit woi sharawt ai lam sha naw re ngu na tsun yu ga re. Wunpawng amyu sha kani nang hpang pat jasan masing masum ning hpring ai kyu hpyi hpawng lamang hpe April 25, Myitkyina Mana Wang e galaw wa sai re. Awng dang ai lam nga hku re, anhte mung shawa, nawku hpung shawa, nu wa hpung masha ni hpe e, anhte ndau dat ai shaloi, yawng gaw myit su myit rawt let du sa wa ai, dahpawt jau marang htu timung, tsan ai wai maw hkan na, sama hkan na ni gaw jau jau i, Myitkyina hkran de, ndai anhte kyu hpyi shara de du nga sai hpe mu lu ai. Dai majaw, mungchying mungshawa ni, hpung masha ni, yawng gaw grai myit su myit rawt hte shang lawm ai hpe mu lu ai. Grau na anhte ndai dai ning na anhte ndai Kachin Anti-Drug Day gaw anhte laklai ai hku anhte ladat ni hpe i, anhte bungli daw ni hpe anhte loi mi laklai ai hku anhte galaw hku re. Wunpawng Myu Sha Ganyang Nanghpam Pat Shasan Masing 3 ning hpring ai lamang hpe, Myitkyina Waimaw Sama ginra masum na mung shawa 5000 jan shang lawm ai hte galaw wa ai re. Manap jau jau 7,000 aten daram kaw nna, Myitkyina ginra mung shawa ni gaw lam hkawm n-gun madun ai lamang hte Manau Wang de dung wa ai re. Pat Shasan Masing shang ai ten na shamu shamawt sumla ni madun da ai hpe mung mu lu ai. Bai, 3 ning laman Pat Shasan bungli awng dang ai lam ni hpe mung tsun dan ai re. Anhte gaw ndai hpan Karai Kasang a chyalai n-gun hte kani nanghpam hpe gasat kau na ngu re majaw, ndai akyu hpyi lam hpe gaw anhte dingyang, anhte bungli langai hku hkam la na anhte galaw nga hku re, matut na mung, anhte akyu hpyi let anhte galaw na re. Bai na, bungli lahkawng bungli hpe e anhte matut dingyang galaw na re. Bai na anhte ndai rim ahkyak la ai bungli ni mung anhte dingyang anhte galaw na re. Rai na, anhte kani nanghpam lu sha ai ni hpe dawn jasan la ai, anhte ndai care center ngu ai, ndai hpe mung anhte matut na dingyang anhte galaw na re. Rai na, ndai kani nanghpam, kani hkai ai lam ni hpe dan shamyit ai i, ndai zawn re bungli hpe mung anhte matut na dingyang galaw na matu nga hku re. 2014 April shata 25 ya hta, Pat Shasan bungli hpang wa ai re. 3 ning hpring masat nhtoi hpe, Myitkyina sha n-ga, Jinghpaw Mungdaw shara shagu hte, Lehta Sam mung e mung galaw wa sai re. Maning gap sa hkrum ai Myitkyina Gumbyuta Dakasu Jawng ma, Shadang Gum Seng Awng shata 10 hpring ai, myit dum kyu hpyi hpawng lamang hte, myit byin teng shi tsang lang ai hpawng hpe, April 26 ya shani shi a dup nta hta galaw wa sai re. Ndai mabyin gaw, ya na zawn shi sang lang ai hpe gaw, hpa majaw galaw ra i nga yang, nnan byin ai kaw na, ndai gaw, mabyin kaja nan byin ai hte shiga hkan pru ai gaw, shai ai lam ni nga taw nga ai. Dai majaw, anhte gaw nnan byin ai kaw na, sang lang mayu ai. Rai timung, ma ni a shim lam a majaw i, lam amyu myu a majaw, anhte n lu galaw ai. N lu galaw re yang she, ya na ndai ya bai galaw ga rai nga. Rai yang gaw, shai ngu gaw, gara hku shai ta nga yang gaw, kaja nga yang gaw, ndai Gum Seng Awng hte rau shi manang ni gaw, nang lusha seng kaw na pru wa ai. Pru wa ai hpe she, pru wa na mi tsun ai hku i, numsha ni hpe hkrum ai majaw, shala dat ai. Kaja nan byin ai wa dai hku rai nga. Rai timung, nang shiga ni hkan lawm ai gaw, ndai su tawn ai lu ngai marai matsat wa she, ndai sanat kashun ai nga na tsun ai re i. Dai hpe ni shai taw nga ai ni hpe, anhte gaw, mung shawa ni hpe chye shangun mayu majaw, ndai sang lang hpawng hpe galaw re ngu. Shai ai ngu gaw, dai ma shai ai ngu jang she, kaja nan shi hpe, hpa poi dai hpyen la ndai hte byin ai gaw, marai matsat man rai nga, ndai lahkawng, shanhte marai mali hte i, ndai hpyen la ni mahtang she sa na, shanhte hpe sa shaga la nna i, dai gaw, dai htawng hkat ai i, htawng hkat ai byin ai gaw she, sanat gap hkra nna, Gum Seng Awng si mat ai rai nga ai. Dai hpe she shiga kaw na ni hte wa, shai taw majaw, anhte ya na zawn shi sang lang hpawng hpe galaw lam re ngu. 2016, June 20 ya shana, Myitkyina Njang Kawng Lawk e, Myen hpyen la maumung gap ai pala 3 ning ma hte, asak 19 ning Shadang Gum Seng Awng n nga mat ai re. Asuya Myen hpyen dap maga, 2016 June lai shata 20 ya shiga sang lang ai hta, ramma marai matsat gaw, hpyen la lahkawng hpe jawm htwi nna, sanat kashun ai majaw, n dum shami gap hkrum ai re lam, mara magap tsun mat wa ai re. Rai tim, lai wa sai November hpyen dap tara rung e, hpyen la maumung, shi mara nga ai yin la ai hpang, dai ning January shata praw e, shi hpe htawng 2 ning jahkrat dat ai re. Dai gaw, anhte kanu kawa hku na chyam ma, tinang na kasha hpe masum lang jeng gap ai re wa, rai timung, 2 ning gaw hta, jahkrat ai ngu chyawm ma, myit hta chyawm n dik ai le, rai timung, tinang wa tara upade n chye re, re majaw gaw, i tara upade chye ai ni hkam sha hku na, anhte mung dai hku hta hkam sha na re, anhte hkam sha hku na, anhte dai hku hkam sha na re, ngu dai hku hta myit ai. Yawng, ndai myu tsa sinum kaw na woi wa na yawng, myit hkrum let na galaw ya majaw le, i hpung kanu wa ni let na ndai, anhte PGC kaw na salang ni, nang kaw nga ni, anhte, nang kaw, mung masha kanu kawa ni yawng myit hkrum na galaw majaw gaw, ya na zawn e galaw ya majaw le i, chyeju dum ai. Mung shawa hte seng ai manghkang ni hpe, mung shawa tara rung e tara rap ra ai hte dawdan lu na matu, mungdan kata shinggyim ahkaw ahkang tawt lai hkrum ai lam ni hpe tara rap ra hkra shakut ya lu ai shinggyim ahkaw ahkang kawmishin byin pru wa na matu mung, gumseng awng gap sat hkrum ai mabyin teng sawk sagawn komiti ni hpyi shawn da ai hpe mu lu ai. Nnan e rai shaloi anhte chye daram nga jang gaw, gumseng awng hte rawm ai ma ni marai masum hpe she, pukma amyu myu i shakap dan na she, taya soi na nga na, anhte shiga ni na lu ai. Shanhte mahtang she taya hkan rai taw ra nga, shawng e na mabyin ni hku nga yang i. Rai timung, ya anhte ni ndai komiti ni shang lawm i, anhte ndai mung shawa ni shang lawm re re a majaw, ndai gaw, shanhte gaw taya hkan n re sha i, shanhte gaw, shanhte mahtang byin hkrum ai re, ngu ai maga de anhte gaw, mahtai gaw i, ndai dai hte chet ni masa hku na gaw, dai hte lu galai ai gaw, anhte a matu gaw, daw chye mi gaw awng dang ai ngu na gaw, anhte gaw dai hku hkam la ga ai ngu. Hpa majaw lai wa sai ten hta nga anhte ndai hpyen dap rau hkrum sai nga jang i, yawng hkrit ra le, yawng hkrit maja ra ai masa kaw na ya gaw, anhte gaw, ndai ram mi, ndai marai masum hpe anhte taya hkan madang kaw na i lawt lu na madang hpe anhte lu shalawt la lu ai gaw, awng dang ai lam re ngu na, nchyun dap na tsun dan mi. Ndai bat shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai, yu madat n-gun jaw la ni yawng hpe chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa jinghpaw ni yawng hkying ten shagu ngwi pyaw simsa nga mu ga law.